Ítara zindigi, tamam zindigi Allar gulamir mazé haçaiye. Allar nobiye, Allar nobi masum, honó guná nái, age fisé honó guná nái. Yar baade yó guñça rait Allar dorbaror mazé tíyai tíyai nomás foitto, hañdat tákito Allar nobiye. Nizolla, ummotolla hañdito. Endilla sáhabaye keram ókkol, bocárot faiya sáhabaye keram ókkol, ítara Allaré hondilla dhoraitó de, Allar azaboré hondilla dhoraitó. Mesalor tororé uggwá sáhaba, Khalifatul Muslimin Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhu. Ibáye jonnotor bocárot homottá faiye, fauqa 11 marra. 11 baror uore ibáye jonnotor bocárot faiye. Allar nobiye Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhure ekbar, duibar, tinbar no, 11 mottá jonnotor bocárot diye. Hátta zettór mazé uggwá gozuwar mazé Allar nobiye elan goijjé, musolman ókkolor hálot beci komzur accíl. Toh Rosul sallallahu alaihi wasallame jihador elan goijjé. Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhuye 1000-or uore uñth sáhabaye keram ókkololla, musolmanolla sodka goijjé. Eddók foñtor mazé goromor mousum accíl. Eddók foñtor mazé uggwá kua accíl, fathkua accíl, fathkua íbar nam óilde Ruma. Rosul sallallahu alaihi wasallame e Ruma fathkua íba uggwá Yohúdir hátor mazé accíl. Musolman ókkolore yíantu faní háito nodito, tirác lagileyó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "من حفر بئر رؤمة فله الجنة، أو صدق بئر رؤمة فله الجنة." Ze honó maincé Ru'ma bir, Ru'ma fathkua íba Yohúdir átottún hári loiyóre, Yohúdir átottún kini loiyóre musolmanore sodka goijjé de óile, manúic íba jonnoti, Allar nobiye yían kúcxobori fúnai. Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhuye nizor thiañ loiyóre e Bi'ra Ru'ma, Ruma fathkua íba jihad íbar woktór mazé kiniyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor hátor mazé diye, Allar nobir hátor mazé diyóre musolman ókkololla Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhuye sodka gorí diye. E hálot yíanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhur babote formaiye de, aijja baade zodi tui honó amol nogoródde óileyó, nomaz, dua, honó ekkán amol Usman ibne Affane nogoródde óileyó, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Usman ibne Affanore Allaye kiyamotor din fusár nogoríbo, nodóribo. Yáttu ar kúcxobori ar kessú lagibó né? Duniyair mazé honó amol nogoródde óile odda, honó amol Usman ibne Affane nogoródde óile odda, Allar nobiye formadde, Allaye Usmanore nodóribo, Allaye Usmanottún fusár nogoríbo, nomaz kiyá noforos, zakat kiyá nodos, yián kiyá nogoros, nodóribo. Allar nobiye endilla jonnotor bocárot diye, foila cúruttu bocárot diye de, "من حفر بئر رؤمة فله الجنة." Ze niki, "أو صدق بئر رؤمة", Ru'ma fathkua íba sodka goríbo, Allar nobiye formadde manúic íba jonnoti. Sodka goijjé de manúic íba honnúa? Usman ibne Affan, jonnotor mustahek boinné, ashara mubashirinor bútore 10 zon sáhaba ziínoré ek boiçókor mazé Allar nobiye jonnotor bocárot diye, top 10 sáhaba buli hoó. E top 10 sáhabar bútore Usman ibne Affan tin nomboror mazé. Khalifatul Muslimin, arbaatu khalifa, sairgúa khalifa, ere bútore tin nomboror mazé Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhu. Jonnotor bocárotor uore bocárot. Hatta ki yián odda hoiyé de Allar nobiye, aijja baade zodi Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhuye honó ekkán amol nogoródde óile odda, Allah Rabbul Alamin Usmanoré nodóribo. Yáttu aró bocárot ar lagibó né? E Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhu zettór mazé koborostánor hañsainna bái zaito, بكى فبكى حتى بل لحيته. Endilla hañda hañdito de, endilla hañda hañdito de, sokór faní dari báiyoré forito. Sahabaye keram ókkole fusár gorér, "يا عثمان، تذكر الجنة والنار فلا تبكي وتبكي هذا." Ó Usman, tuáñr jonnotor boyan gorá za, jonnotor tozkara gorá zaileyó no hañdó, jahannamor tozkara gorá zaileyó no hañdó. E koboror muúntu ailé mottor engorí ki hañdó, tuáñr dari bái faní foré, tuáñr sokór faní bái zagói, engorí ki hañdó? فقال عثمان رضي الله تعالى عنه: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال. Usman ibne Affan rodiyallahu ta'ala anhu ye formaito de, añí Allar nobittú yián fúinni, أن القبر منزل من منازل الآخرة. Kobor hoóde ennan foóila gáñthi, ahérotor foóila gáñthi. فمن نجا منه فما بعده أيسر منه. Ze honó maincé e koboror mazé basi faijjé, íballa baki gáñthi ziín asé innin, Fulserat, hácoror moidan, kiyamotor moidan, hísab kitab, iín beggún asan ói zaibogói, e koboror mazé ze basi faijjé. ومن لم ينج منه فما بعده أيسر منه. Ze niki koboror mazé basi no fare, koboror mazé bazi giyói, koboror sualor mazé atki giyói, bazi giyói, ítalla baki monzil ziín asé, baki gáñthi ziín asé, iín kothin ar kothin, muckil ar muckil ói zaibogói manúic íballa, ze niki koboror mazé bazi zaibogói. Étolla mottú koboror sinta loiyóre dhor lagedde. إن القبر منزل من منازل الآخرة، القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Kobor hoóde íba ekkán jonnotor baganor bútore ekkán bagan bonibo, yátoba jahannamor gañrar bútottún eggúa gañra bonibo. Ze sahabiye jonnotor bocárot ekbar, duibar, tinbar no, házar bar faiba diyó, Allar dhor hondilla, Allaye azab dibo de koboror mazé. Allar tokowa hondilla, koboror muúntu zaile sokor faní rakí no faittó. Koboror yadgiri aile nizor sokor faní rakí no faittó, endilla baki báci zaitoi. E yián Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, اتقوا الله, tuáñra dhoro, Allaré ekka dhoro tuáñra. حق تقاته, zendilla dhoron sa, sahabaye keram ókkole zendilla Allaré dhoraiyé, Allar azaboré dhoraiyé, Allar gozoboré dhoraiyé, Allar narazigiré dhoraiyé, endilla tuáñra yó dhoro. حق تقاته, zendilla dhoronor hók Allaré, endilla tuáñra yó dhoro, endilla tuáñra yó muttaki bono. E muttaki bononor mac ibá Romzan mac. Allah Rabbul Alamin añárar uore Romzanor ruza foroz goijjé. Kiyólla? Añára yó uggúa sahabaye keram ókkolor dóil muttaki boni fari fán. Allah Rabbul Alamine formar, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, كتب عليكم الصيام, tuáñrar uore Romzanor ruza foroz gora zai. كما كتب على الذين من قبلكم, zendilla tuáñrar agor maincór uore Romzanor ruza foroz accíl, foroz gora zail, endilla tuáñrar uore yó Romzanor ruza foroz gora zaiye. Kiyólla foroz goijjé de Allaye? لعلكم تتقون, zeéne añára uggúa muttaki boni fari fán. Zeéne añára uggúa Allaré dhoroiya boni fari fán. Zendilla Allaye hókum diye, tuáñra Allaré dhoro, zendilla dhoronor mustahik. Tóile Romzanor mac ibá muttaki bononor mac. Añára nizoré Allar hóuforé dhoraiyum de, Allar dase azaboré dhoraiyum de, Allar gozobottún basiyum de, nizoré gunáttun alok goijjum de. Zeéne aññí eggúa nizoré muttaki dabi gorí fari, zeéne aññí eggúa nizoré muttaki hoói fari, e muttaki ónor mac óilde Romzanor mac ibá. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Tuáñra Allaré dhoro, Allaye tuáñrar kolobor mazé ki guzore, iín udda zane Allaye. Tuáñrar sinar bútore, tuáñrar dilor mazé ki soler, ki báfor, iín bekkún Allaye zane. Tóile tuáñra Allaré dhoro. Tóile Allaré dhoronor mac óilde Romzanor mac ibá. Allar hóuf golonor mac nizor bútore, nizoré de asé Romzanor mazé gunáttun alok gorí, Allar azabor ikká dhorai dhorai, Allar jonnot hamonor mac óilde ibá. Allaye añárar uore Kuran, Romzanor ruza foroz goijjé de, zeéne añára uggúa yó ki boni fari? Muttaki boni fari. Tóile tokowa haré hoó de? Tokowar babote hádisor mazé aiccé de, Hozrot Umar bin Khattab rodiyallahu ta'ala anhu, ibáye eddinna Hozrot Umar bin Khattab rodiyallahu ta'ala anhu ibáye eddinna Ubai bin Ka'ab rodiyallahu ta'ala anhure fusár gorédde, "Ya Ubai bin Ka'ab, tokowa haré hoó de?" Toi Ubai bin Ka'ab rodiyallahu ta'ala anhu ye formadde, "Ya Amiral Mu'minin, ama mararta bi ardin dhata shawk?" Ó Amirul Mu'minin, tuñí honóddin keñça wala rasta bái soilló né, ze rastar mazé keñça tuñça táke, théngot góle de, duk fa de, endilla keñça wala rasta bái tuñí soilló né? Ubai ibni Ka'ab rodiyallahu ta'ala anhu ye haré hoódde? Amirul Mu'minin Umar bin Khattab rodiyallahu ta'ala anhure formadde, "أما مررت بأرض ذات شوك؟" Keñça wala rasta bái tuñí honódin soilló né? قال: بلى. Umar bin Khattab rodiyallahu ta'ala anhuye formadde, "Ya Rasulallah, soillí to, ya Ubay ibn Ka'ab, soillí to añí." Toi Ubay ibn Ka'ab rodiyallahu ta'ala anhuye Umar rodiyallahu ta'ala anhure hoódde, "فما صنعت؟" Tóile tuñí keén goró? Keñça wala rasta bái solibar cómot ze tuñí keén goró? قال: شمرت واجتهدت. Basi basi oré soillí, zennár mazé keñça nái, ennár mazé théng di di, zennár mazé saf zaga, ennár mazé théng di di, basi basi oré soillí. قال أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه: التقوى هذا، تلك التقوى. Yiánoré hoóde taqwa, guná ham ziyán mazé solér, yiánottún basi basi, saf zagar mazé théng di diyoré solonor nam óilde taqwa. Gunáttun alok ói, zendilla uggúa manúic keñça wala rasta bái háñçibar cót, zennár mazé keñça nái, yían mazé théng di diyoré, zennár mazé duk no faibóu hán lage, yían mazé théng di diyoré solé. Ubay ibn Ka'ab rodiyallahu ta'ala anhuye Amirul Mu'minin Umar bin Khattab rodiyallahu ta'ala anhure formadde, "تلك التقوى", yiánoré hoóde taqwa, ziyán mazé guná asé, gunáttun basi basi, ziyán mazé sóafor ham solér, ziyán mazé guná no, endilla zagar mazé thaim don, endilla zagar mazé nizoré cómoi haçon, endilla zagar mazé nizor zindigigán guzaronor nam óilde taqwa. Tóile ze honó manúic gunáttun basi basi, ze honó manúic gunáttun alok óigoi, ze zagar mazé zaile guná óibo fán lager, ze zagar mazé zaile gunár batac, gunár boiyar gat bazibo fán lager, ze zagar mazé zaile hanor mazé gunár abas aibo fán lager, ze zagar mazé zaile sokor guná óibo fán lager, entun basi basi, entun alok ói ói, entun dure táki tákiyoré, añára zodi kodom mari mari soli faijjí de óile, toi baade añárare hoó zaibo de ki ze? Muttaki. E mac ibár mazé Allaye ruza foroz goijjé de añárar uore kiyólla? Zeéne añára uggúa muttaki boni fari fán. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tuáñra yó uggúa muttaki bonibálla, tuáñrar uore Romzanor ruza foroz gora zaiyé de. Tóile báiyain ól, añára tó hámaha muttaki boniyoré neela foribó. E mac ibár mazé añára guná eri di no fari de óile añára fára kuailla, Allar nobir bodduwa, fottí din hoói hádis ibá. Fottí din fúnir, hanor mazé góler. Añárar demakor mazé siri siri oré góler hádis ibá. Jibril aláihis salatu wassalam aiyóre bodduwa gorér. Allar nobiye memboror mazé uçíbar cót Allar nobiye hoódde, "Amin." Foóila memboror tókor mazé théng diye, "Amin" en hoiyé. Dusára tókor mazé tók diye, "Amin" en, tókor mazé théng diye, Allar nobiye "Amin" en hoiyé. Tesára tókor mazé théng diye, Allar nobiye "Amin" en hoiyé. Sáhabaye keram ókkolor kútba fúrai baade, boyan fúrai baade, fusár gorér, "Ya Rasulallah, endilla mamela yar age no dekí. One endilla uggúa amin hoiyó honó hotá sára?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "أتاني جبريل." Jibril aláihis salatu wassalam añár hañsé aiyóre foóñiccé goi. Zeéñtte añí foóila tókor mazé théng diyé, Jibrile formaiyé dé, "رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل عليك." Manúic uba hálak óiye, borbad óiye, ze manúiccor muúntu onor namor tozkora gorá zaiyé, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor tozkora gorá zaiyé, manúic íbaye durut no foré de óile, manúic íba hálak ók. Allar nobiye amin en hoiyé, añára bekkúne durut fori ze. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tóile báiyain ól, añárattú hámaha muttaki bana foribó, forhézgar bana foribó, añárattún gunáttun dure táki tákiyoré mac ibár mazé nizoré de asé thík gora foribó, boóut guná goijjí, e mac ibá gunáttun alok ónor mac, mac ibár mazé añára gunáttun alok ói no fari de óile añára borbad. Tóile Allar nobiye foóila tókor mazé tók diyé de Jibrile amin hoiyé, Allar nobiye amin hoiyé Jibrilor bodduar mazé. Ze niki Allar nobir uore durut no foré foóila bar, manúic íbar hálak ók, manúic íba borbad ók. Dusára tókor mazé théng diyé Allar nobiye amin hoiyé de kiyólla, Jibril aláihis salatu wassalam aiyóre formaiyé de, "Ya Rasulallah, manúic íba hálak ók, ze manúiccor hañsé Romzan mac aiyóre foóñiccé goi, Romzan mac fúrai giyói, manúic íbaye nizor gunáre maf gorái no fare, gunáttun alok ói no fare, yáni muttaki boni no fare." Allaye muttaki bonibálla añáráre Romzan macor ruza foroz goijjé en hoiyé. Muttaki haré hoó de, gunáttun alok óiyoré solonor nam, gunáttun duró óiyoré solonor nam óilde taqwa. Tóile ze niki gunáttun alok óiyoré solibó, íte muttaki. Añára mac ibár mazé guná eri diyoré zodi añára soli faijjí de óile, tói baade añára ekzon muttaki boni faijjóm. Ar zodi soli no fari de óile, Jibirile boddua goijjé, Allar nobiye amin en hoiyé. Kobul ónor mazé honó cók asé né ze? Honó cók nái, honó cók cuba nái. Ó báiyain ól, tóile gunáre maf gorá añára mac ibár mazé. Ar hotó guná goríyo, ar hotó guná goríyo, eri do, eri do, eri do. Firistaye dhak mare tuáñre edde more, "Ya baghiyal khair, aqbil." Ó bálai goróya, tuñí aró goró bálai. Ó bála ham goróya, tuñí aró bála ham goró. "Wa ya baghiyash shar, aqsir." Ó burai goróya, stop goró na, ar hotó goríba guná, ar hotó goríba guná, aqsir. Allaré dhoró, Allaré dhoró, gunáttun alok ó, gunáttun alok ó. Allah Rabbul Alamine formar, "ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون." Zará Allaré yad goré, ítarallá yián nicáni de, ítara Allar takwar hoor fine, takwar hoor fine. E takwar hoor óilde beci behétor fucák. Takwar fucák óilde beci behétor fucák. ولباس التقوى ذلك خير. Takwar hoor, gunáttun basonor hoor ziyán asé na, yián óilde beci behétor fucák maincólla. Étolla báiyain ól, añára bekkúne Allaré dhorai, ar gunáttun alok óibolla kucíc gorí. Hoité hoité furai giyói, aijjó 10 ruza furai zargói. Ótor dana fai, 10 din hontú giyói. Étolla yián eri Allaye formaiyé dé, أياما معدودات. Hokkán din, hokkán din. Ónno faiba. Ónno faiba. Munafek ókkolólla beci kothín mac óilde Romzan mac. Mumin ókkolólla beci háir wala, beci behétor mac óilde Romzan mac. Itará ótor dana fa. Itará Kuran hoó hótom dibo, hótom diyoré kul no fa. Uggúa hótom di, ó Allah, 10 ruza furai giyói dé, keéngorí furai giyói ótor dana fai. Ar uggúa ruza, ar dui tin hótom keéngorí diyum dé, itaráttu thaim furai zagói dé ótor dana fa, uggúa imandar maincé. Tóile añára Allar takuwa hásil gorí. Allah Rabbul Alamin sirif añáráre no, tamam Adam aláihis salatu wassalam óite loiyóre añára foijjonto duniyair mazé zedún manúic aiccé, bekkúnoré yián wosiyot goijjé dé, yián nosíhat goijjé dé, Allaré dhoronor nosíhat. Allah Rabbul Alamin Suratun Nisa 131 nombor ayator mazé formar, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Allaye formadde, añí nosíhat goijjí, añí waaz goijjí, añí nosíhat goijjí, tuáñrare yó, tuáñrar agor maincé yó, وإياكم, hás gorí tuáñrare, ummote Muhammadore, añárare Allaye wosiyot goredde, Allaye formadde, وإياكم, special onoráre, añárare Allaye wosiyot gorer. Ki? أن اتقوا الله, tuáñra Allaré dhoro, tuáñra Allaré dhoro. إن بطش ربك لشديد, Allar dóra beci kothín. Allaye dóille eri no dibo. Allar dóra beci kothín. Ó báiyain ól, beci golden time. Fursot, fursatu zahabiya, golden time, yián añára faiyí dé, yiánor kodor gorí, nizor gunáre maf gorái, nizor gunáre de asé Allattú maf sai loi, furai zargói, 10 tarík furai giyói aijja. Uggúa hádisor mazé aiccé dé, Irbaz ibne Sariya radiyallahu ta'ala anhu ibáye rewayat gorér. وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة. Eddin na Allar nobi añárare beci uggúa hoilla báñgi de, kolob báñgi de, dilot góle de, endilla ekkán nosíhat goijjé añárare. موعظة بليغة, uggúa special nosíhat Allar nobi añárare goijjé. Toi Irbaz ibne Sariya radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, ذرفت منها العيون. Ze nosíhator mazé Allar nobiye nosíhat goijjé dé, waaz goijjé dé, ze waazor mazé añárar sokor faní zar zar bái zaiyé goi. ووجلت منها القلوب, ze nosíhator zoriya añárar kolob báñgi ebbe, Allar nobiye endilla udún nosíhat goijjé dé añárare, ze nosíhator zoriya añárar kolobor mazé siri siri ere goille Allar nobir hotá. فقال قائل, Allar nobire hoódde, يا رسول الله، كأنها موعظة مودع. Ya Rasulallah, ibá de ahéri waaz fán la onor. Añárare ahéri nosíhat goródde fán la ibá. Endilla gorí uggwá sahabiye Allar nobire formar. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e nosihator baade ar hodún waz goijje. E waz ín ki? أوصيكم بتقوى الله. Ó mor sahabaye keram ól, onoráre yián nosihat gorómar de ahéri, onorá ki Allare dhoraiyó, Allare dhoraiyó. بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله. Tuáñráre Allar dhoror babote wosiyot gorídde, Allar dhoror babote, takwar babote wosiyot gorídde. والسمع والطاعة. Fúnonor mazé tuáñra etaat goijjó. Fúnonor mazé, etaator mazé tuáñráre de asé añí wosiyot gorír. Ulamaye keram ókkole tuáñrar hanor mazé kúli kúliyóre boyan gorér, yar baade yó manamani nái. Fúnor, fúni baade manamani nái. Etaat nái. Te Allar nobiye endilla uggwá waz goijjé, wazor ahírittún aró uggwá waz goijjé de íba ki? أوصيكم بتقوى الله. Tuáñráre Allar takwar wosiyot gorír. Allare dhoraiyó, Allare dhoraiyó, Allare dhoraiyó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhure, اتق الله حيثما كنت. Ó Abdullah, tuñí zeçé tákiba táko, Allare ekka dhoraiyó. Allare dhoraiyó. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ótor mazé ót no faiyóre ekkán guná óigiyoi de óile, ekkán bálai amol goró, ekkán bálai ham goró. Ót no fai ekkán guná óigiyoi, acanokor mazé, كل بني آدم خطاء, fottí uggwá boni Adome guná goré, hóta goré. Lekin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhure Allar nobiye formadde, أتبع السيئة الحسنة. Ekkán burai goijjó, burai goríbar fúañti fúañti yíanottú ar ekkán dhoóñr bálai goró. Tuáñr bálai eda asé, tuáñr buraigán ziyán asé nán, تمحها, mithái dibo, delete gorí dibo. وخالق الناس بخلق حسن. Manúic loiyóre tuñí bálai bortau goró, manúic loiyóre bála akhlak loiyóre miló. Tóile Allar nobi Abdullah ibn Abbasore nosihat goijjé de, اتق الله حيثما كنت. Tuñí zeçé tákiba táko, tuñí Allare dhoraiyó, Allare dhoraiyó. Allar nobir kolob báñge de, sokóttun faní zore de, zar zar, endilla nosihat gorónor baade ahírittun ar uggwá special nosihat goijjé de íba ki? أوصيكم بتقوى الله, tuáñra Allare dhoraiyó. Tuáñra Allare dhoraiyó. Ó báiyain ól, Romzanor ruza añárar uore foroz goijjé de ki mudda? Gujja wán kiyal raikkó. Allah Rabbul Alamin añárar uore Romzanor ruza foroz goijjé de kiyólla? Al jawab, añára muttaki bonibálla, Allare dhoraibálla. Allar nobiye nosihator baade nosihat gorédde ki? Tuáñra Allare dhoraiyó. Allar nobi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhure nosihat gorédde, ó Abdullah, اتق الله حيثما كنت, tuñí zeçé tákiba táko, ekka Allare dhora, ekka Allare dhoraiyó. Ó Abdullah, tuñí ekka Allare dhoraiyó. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Burai gorí baade ekkán bálai goijjó, bálai ziyán asé yíane tuáñr buraire mithái dibo, tuáñr buraire de asé delete gorí dibo. Tóile báiyain ól, burai óigiyoi yar age. Yá bálai goríbar thaim, bálai goríbar mousom, bálai goríbar wokto, behétor amol goríbar wokto. Yíanor mazé zodi añára dóde 11 mac zendilla soillé endilla sonidde óile, nizoré thík gorí no fari de óile, gunáttun alok gorí no fari de óile, tóile tuñí tokwar rastar mazé aái no faro, tóile tuñí muttaki boni no faro, tóile tuñí gunáttun basi no faro. Tuáñlla Allar nobiye formaiyé de, رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ فلم يغفر له. Manúic íba hálak óiye, borbad óiye, zibá de asé tokwar rasta hásil gorí no fare, Allar dhoronor rastar mazé aái no fare, muttaki boni no fare, manúic íba hálak óiye, borbad óiye. Tuñí edde mui honó borbad óinne? Aijjó honó mottú dode gunár gononor adot táki giyói né? Aijjó honó mottú tokwar rastar mazé, onor rasta ziyán asé nán, tokwar torika ziyán asé yíanor mazé honó aijjó aái no fari né? Aijjó honó mottú guná gorá zar né? Nizoré nize sual goró, nizoré nize sual goró, sual goríyóre juab do. Ó bazi, tuáñr nizor nofsóre juab do. Cóitanna bon óiye, lekin tuáñr nofsó baki asé, tuáñr nofsóye tuáñre kúiththaibo bura ham goríballa. Nofsóre basa foribó, nofsóre kontrol gora foribó. Umar bin Khattabore zendilla Ubay bin Ka'ab formaiyé, "Ó Umar, zendilla tokwar mani óilde hondilla hoi faro né? uggúa keñça wala rasta bái, ze zagar mazé keñça asé, yíanottú honódin zoódde óile tuñí keéngorí zaiba? Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhu formadde, aññí húciyaror sañte sai saiyóre ziyán mazé keñça nái, yían mazé théng di diyóre zaiyum. Ubai bin Kaab rodiyallahu taala anhu Umar bin Khattabore formadde, "تلك التقوى", yíanor nam óilde taqwa. Basi basi solon, gunár ham ziyán mazé asé, yíanottún alok ói ói, gunár ham ziyán mazé soler, yíanottún alok ói ói, gana fúna fúni ziyán mazé soler, hanor mazé guná aibó fán lager ar, yíanottún alok ói soilló, sokór mazé guná aibó fán lager ar, yían mazé no zo, yíanor nam óilde, it's called taqwa, yíanore hoóde taqwa. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, "إن للمتقين مفازا", muttaki ókkol zará boni faijjé, zará gunáttun baiccé, zará gunáttun nizoré de asé, keñça wala rasta bái, háñçonor mazé zendilla basi basiyóre sole, endilla ze maincé basi basi gunáttun alok ói óiyore basi basiyóre soli faijjé, Allah Rabbul Alamin endilla muttaki ókkololla kamiyabir kúcxobori, "إن للمتقين مفازا", endilla muttaki ókkololla kamiyabir kúcxobori. Foila cúrur gujjar mazé aiyó, Allah yíanor uore Ramzanor ruza foroz goijjé kiyólla? Muttaki bonibólla. E muttaki ókkololla Allah Rabbul Alamine kúcxobori der, "إن للمتقين مفازا". Zará muttaki boni faijjé, ítaralla kúcxobori, ítaralla kamiyabi, ítaralla de asé success. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore muttaki bonibólla toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, "بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين". Zará Allah Rabbul Alaminor, Allah Rabbul Alamin loi wada ziyán goijjé, yíanor wafadari goijjé de óile, Allah Rabbul Alamin manúic inore muttaki hoiyóre bocarot diyé, ar Allaye muttaki ókkolore beci ador gore. "إن الله يحب المتقين". Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolore beci muhábbot gore. Honó muckil aiccé, honó musibot aiccé, honó perecani aiccé, tuñí muttaki bono, gunáttun alok ó, Allah Rabbul Alamin tuáñr sáñt dibo. "واعلموا", tuáñra zani rakó, "أن الله مع المتقين", Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolor sáñti. Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolore sáñt dibo de, Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolore fúañijja dibo de, Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolor sáñt aibó de, "أن الله مع المتقين". Allar hañsé muttaki ókkol beci adoijja, Allar hañsé muttaki ókkolor beci kimot, Allar hañsé muttaki ókkololla kamiyabir kúcxobori Allah Rabbul Alamine diyé. Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolore duniyair maincóttun alok goríyore boyan goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hujjatul Wedar hútbar mazé formaiyé, "لا فضل العرب على العجم", honó ajomor uore honó arobor fozilot nái, "ولا الأسود على الأحمر، ولا الأحمر على الأسود", honó ranga maincór fozilot hala maincór uore no, honó hala maincór fozilot honó ranga maincór uore no, "إلا التقوى", zarár bútore taqwa asé, íba beci Allar hañsé fozilot wala de manúic. Allah Rabbul Alamin añárar uore Ramzanor ruza foroz goijjé de kiyólla? Muttaki bonibólla. Allah Rabbul Alamin añárar uore Ramzanor ruza foroz goijjé de kiyólla? Muttaki bonibólla. Taqwa haré hoó de? Gunáttun dure ói óiyore tákon, gunáttun alok ói óiyore tákon. Taqwar nosíhat Allar nobi hoóñtte goijjé de? Allar nobiye hoilla fáçe de endilla nosíhat gorí baade, sokóttun faní zore de endilla nosíhat gorí baade, ahírittún uldha ekkán nosíhat goijjé, yíanor nam óilde, "أوصيكم بتقوى الله", tuáñrare Allar taqwar wosiyot gorídde aññí. Ahéri hútbar mazé Allar nobiye yían formaiyé de, Hujjatul Wedar hútbar mazé Allar nobiye formaiyé de, honó maincór fozilot Allar hañsé, honó maincór fozilot extra nái, bekkún borabor Allar hañsé, fottí manúic ek dhoilla Allar hañsé. "إلا التقوى", zar bútore taqwa beci asé, zar bútore Allar dhor beci asé, ze manúiccúa gunáttun alok ói óiyore táke, e manúic íbar fozilot Allar hañsé beci dhoóñr, beci boro, beci dhoóñr, beci unca. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم". Tuáñrar bútore manúic ubar morzada, manúic ubar ekram, manúic ubar fozilot Allar hañsé beci. Ze manúiccúa tuáñrar bútore bekkúnottún aró beci Allaré dhora. Ze manúiccúa tuáñrar bútore bekkúnottún aró beci Allaré dhora, e manúic íbar fozilot Allar hañsé beci, beci, beci. Allah Rabbul Alamin, añára zodi muttaki boni faijjí de óile, Allah Rabbul Alamin añárar fottí uggúa dua Allaye kobul goríbo. Hodún hotá hoiyí de taqwar babote. Sirif tokuwar babote Allah ye añárar uore Romzanor ruza foroz goijjé dé, sirif tokuwalla. Añárar Usman sáb uggwá ayat telawot goijjé, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته", ayat íbar mouzu loiyóre, onorá montú sirif tokuwar babote hotá hoiyé dé ziya. Añára zodi Allaré dhoraiyí dé óile, Allah ye añárar sáth dibo. Añára zodi Allaré dhoraiyí dé óile, Allah Rabbul Alamin añáráre kúckhobori diyé, "إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا." Zará Allaré dhora, ítaralla kúckhobori. Ki ki kúckhobori dé? Jonnotor mazé ítararé bagan dibo. Kiyór bagan? Anguror bagan. حدائق وأعنابا, anguror bagan dibo. وكواعب أترابا, ítaralla beca beci dhoóñr dhoóñr mahal ókkol, apartment ókkol, ítaralla jonnotor mazé raikké. وكأسا دهاقا, ze mohól ókkolor mazé endilla córbotor, endilla ki hoó dé, córbotor gelas ókkol, motka ókkol buwaiya buwaiya tákibo, manúic inore estekbal goríbolla. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. E jonnotor mazé zará Allaré dhoraiyé, ítaralla kúckhobori innin. E jonnotor mazé honó behañsura hotá noóibo, honó ekkán de asé ulda fulda hotá noóibo, honó misá hotá huahui noóibo. E jonnotor mazé muttaki ókkolor izzot ehteramor sáñte ítararé de asé welcome zanaibo húre gilman ókkole. جزاء من ربك عطاء حسابا. E iín eri Allah Rabbul Alaminor torfóttun muttaki ókkolólla bodola. Tóile añára muttaki boni. Allah Rabbul Alamin añárar mac ibá diyé dé, Romzanor ruza diyé dé, añára muttaki boni faribólla, añára tokwa hásil gorí faribólla, Allah Rabbul Alamin añárare Romzanor mac ibá diyé. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore muttaki bonibólla toufik nosib gorouk. Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolor fúañti. Allah Rabbul Alamin añára zodi muttaki boni faijjí dé óile, añárar fottí ekkán musibotor mazé Allah añárare sáñt dibo. Allah Rabbul Alamin añára zodi muttaki boni faijjí dé óile, añárar musibotottún Allah añárare uddár goribo. واعلموا أن الله مع المتقين. Tuáñra zani rakó, Allah Rabbul Alamin zará muttaki bone, ítarar fúañti táke dé, ítarare sáñt de dé Allaye. Allar hañsé dua gorí, dua kobul noór. Allar hañsé sair, Allaye añárar foriyad nofúner. Tuñí muttaki boni soó, gunáttun alok óiyoré soó, tuáñr dua Allah Rabbul Alamine hámaha kobul goríbo. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, Suratul Maida, 27 nombor ayat. إنما يتقبل الله من المتقين. Allah Rabbul Alamine dua kobul goré dé muttaki ókkolor. Allaye dua kobul goré dé harár ze, muttaki ókkolor dua kobul goré dé. Tóile Romzanor macor mazé añárar uore Romzanor ruza foroz goijjé dé kiyólla? Muttaki bonibólla. Añára zodi muttaki boni faijjí dé óile, Allah Rabbul Alamin añárar foriyadoré kobul goríbo. Subhanallah. E mouka ekkán añárar hañsé aiccé, mouka yián añára de asé, hárai no félai. Mouka yiánoré añára kodor gorí. Mouka yiánoré de asé añára kodor gorí. Allah Rabbul Alamine formar, واتقوا الله ويعلمكم الله. Tuáñra Allaré dhoró, Allah Rabbul Alamin tuáñrare de asé zanai dibo. Hon woktor mazé hon hon amol gorón sa, hon woktor mazé hon hon jinis gorón sa, tuáñrar dilor mazé Allaye elham dhali dibo. Etolla báiyain ól, añára Allaré dhorai, Allaré dhorai, gunáttun alok ói, guná goittó mon saileyó, nizoré sobor gorí, nizoré buzái, nizor monoré buzái, ó bái, ó nofsó, ó saber, ekka Allaré dhoró, Romzanor mac, ruzar mac, Allaré ekka dhoró, ekka muttaki bonibólla kucíc goró, Allaye tuáñrar uore Romzanor ruza foroz goijjé dé, mac ibá diyé dé, muttaki bonibólla ekka sobor goró, gunáttun de asé basiyoré soló, gunáttun basiyoré soliyoré, sobor goríyoré, tuñí zodi gunáttun basi faijjó dé óile, Allah Rabbul Alamine formadde, duniyair honó jiníce manúic ibáre de asé nuksan foóñsai no faribó. Allah Rabbul Alamin Suratu Ali Imran 120 nombor ayator mazé formar, وإن تصبروا, tuáñra zodi sobor goró dé óile, وتتقوا, tuáñra zodi taqwa wala muttaki boni faijjó dé óile, لا يضركم كيدهم شيئا, tuáñrar honó ducmone tuáñrare de asé nuksan foóñsai no faribó. Tuáñrar honó ducmone tuáñrare nuksan foóñsai no faribó. Añára ki bonni dé óile? Muttaki boni faijjí dé óile. Allar taqwa wala muttaki boni faijjí dé óile. Tóile añára bekkúnottún muttaki boniyoré sora foribó. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré gunáttun alok ói muttaki bonibólla toufik nosib gorouk. Añára zodi muttaki boni faijjí dé óile, Allah Rabbul Alamin añárattú de asé, zeéntu guman nái, ze zagattú añárar híyal odda nái, e zagattú añárar hañsé de asé, rizik askar ókkol, rizik ókkol, tiañ foicá ókkol Allah Rabbul Alamin añárar hañsé foóñsaiyóre dibo. Allaye Kurane Pakor mazé formar, Suratut Talak 2, 3, 4 nombor ayator mazé, ومن يتق الله, يجعل له مخرجا. Allah Rabbul Alamine formadde, zará niki Allare dhora, muttaki boni fare zará, zará taqwa wala bone, muttaki bone, يجعل له مخرجا, Allah Rabbul Alamin manúic íballa rasta kúli dibo. Allah Rabbul Alamin manúic íballa ki gorí dibo? Rasta kúli dibo. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah Rabbul Alamin manúic íbar ziyán mazé guman nái, endilla zagattún manúic íbar hañsé rizik askar ókkol aníyore foóñsai dibo. Subhanallah. Haré dibo de? Zará muttaki bone, zará Allare dhora, zará Allare de asé, Allar taqwa hásil gore, zará gunáttun basi sole, ítarare Allah Rabbul Alamin dur dorazottún ziyánor mazé íbar gumanot dá nái, yíanottún manúic íbare de asé rizik aníyore foóñsai dibo. Tóile Allah Rabbul Alamin gujja mazé aiyé foila cúruttu añárar uore Romzanor ruza foroz goijjé de kiyólla? Muttaki bonibálla. Muttaki, taqwa haré hoó de? Gunáttun basi solonor nam. Allah Rabbul Alamin ziín mana goijjé, íinottún basi solonor nam óilde taqwa. Kiyólla? Íin añára gorídde óile Allah Rabbul Alamin añárare azab dibo. Tóile Allare dhoron, gunáttun basi solon, yíanore hoó de taqwa. E taqwa zodi añára hásil gorí faijjí de óile hodún faida ókkol. Allaye foila cúruttu jonnotor bocárot diyé. Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolor fúañti en hoiyé. Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolore ducmonor ducmonittún basaibó en hoiyé. Allah Rabbul Alamin muttaki ókkolor izzotor babote boyan goijjé. Duniyar honó maincór izzot no tákileyó muttaki ókkolor izzot Allar hañsé beci dhoóñr en hoiyé. Allar nobiye meén nosíhat gorí baade ahérottún extra ekkán nosíhat goijjé de, alok ekkán nosíhat goijjé de, yían óilde taqwar babote, أوصيكم بتقوى الله. Añára zodi taqwa gorí, taqwa zodi añárar bútore aní faijjí de óile, Allar dhor añárar bútore aní faijjí de óile, Allah Rabbul Alamine formadde, tuáñralla sairó dhákottú doroza kúli dibo, ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah Rabbul Alamin tuáñrare de asé, tuáñrar ziyán mazé guman nái, yíanottú aníyore Allah Rabbul Alamin tuáñrare de asé rizik dibo. Etolla báiyain ól, añára bekkúne muttaki bonibálla kucíc gorí. 10 tarík fura giyói, aijjó zodi añárattú gunar adot táki giyói de óile añára bicí fára, fára kuailla. Gunare eri di, aiya guiya hotáre eri di, misá hotá hoón, behasúra hotá hoón. Hádise kudusir mazé Allah Rabbul Alamine formaiyé, الصوم لي وأنا أجزي به, ruza añálla, ruzar bodola aññí diyum de. Tuáñrar bútore ze honó maincé ruza raikké de óile, فلا يرفث, íbattún aiya guiya hotá no hoón sa, uldha fuldha behasúra hotá no hoón sa, ولا يصخب, uldha fuldha uzara no doón sa, behasúra fáhicegi e zaga ínor mazé no zoón sa manúic íbattú, ولا يصخب, uzara no doón sa. Arek hádisor mazé Allar nobiye formadde, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ze honó maincé misá hotá, endilla aiya guiya hotáttun basi no fare, endilla beha hamottún basi no fare, Allar nobiye formadde, manúic íbar ruzar honó dorkar nái Allattún. Allah Rabbul Alamin manúic íbar ruza no saá ar. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore e gunáttun basi muttaki boniyóre duniyar mazé zindigi haçaibálla toufik nosib gorouk. Ze hotágun hoiyí fúinni, foila cúruttu Allah Rabbul Alamine more ar onoráre e Allah Rabbul Alaminor taqwa wala zindigi haçaibálla Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Bosóttiya guná goijjí, mac ibár mazé gunáre eri diyóre Allar muttaki boni, Allah Rabbul Alamin añárar fisali guná eníyo maf gorí dibo. Romzanor ruza rakí faijjí, raitta tarabi fori faijjí, Cóbe Kodor raitta tiyai faijjí, Allah Rabbul Alamin añárar maf gorí dibo. Kintu muttaki boni faijjí de óileyo, taqwa wala boni faijjí de óileyo, Allah Rabbul Alamin añárar fisali guná maf gorí dibo. Subhanallah. Allaye formar Kurane Pakor mazé, Suratut Talak, 5 nombor ayat. ومن يتق الله, ze niki Allare dhora, ze niki Allar taqwa hásil gore, gunáttun basi sole, yar age guná goijjé, thík asé, ói giyói, kintu eri de félaiye. Romzan mac aiccé, guná eri de félaiye, Allar taqwa hásil gorer, basiyóre soler gunáttun, muttaki bonibálla kucíc gorer. Allaye formadde, ومن يتق الله, ze niki Allare dhoraiye, يكفر عنه سيئاته, Allah Rabbul Alamine formadde, añí manúic íbar gunáre maf gorí diyum. ويعظم له أجرا, Allaye formadde, manúic íballa añí azimuccan suwab ókkol raikkí, manúic íballa, manúic íbaré añí azim azim suwab ókkol diyum, ajor ókkol diyum. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore muttaki bonibálla toufik nosib gorouk. Añára zodi muttaki boni faijjí de óile, kiyamotor din nafsi nafsi manúic ókkole guzoribó de thaimor mazé, sillaibó de thaimor mazé, fottí uggwá manúic perecanit tákibó de thaimor mazé, zará duniyar mazé muttaki boni faijjé, e manúic inóre Allaye basai loibó. Allaye de asé manúic inóre e perecanittún, tenconottún, ocántittún kiyamotor moidanor mazé basaiyóre loibó. Zendilla Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, Suratuz Zumar 6 nombor ayat, "وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم." وينجي الله, e kiyamotor moidanor mazé Allaye formadde, Allaye basai loibó, najat dibó, basaiyóre loibó perecanittún. الذين اتقوا, zará Allare dhoraiye, taqwa wala, muttaki boni faijjé, e manúic inóre Allah Rabbul Alamin kiyamotor din perecanittún basai loibó. Sirif yián no, بمفازتهم, ítarare kamiyab ó dibó, kamiyabi ó dibó, yani jonnot ó dibó, zará muttaki boni faijjé. Ó báiyain, tóile muttaki bononor mac, añára bekkúne muttaki bonibálla kucíc goijjúm. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore duniyar mazé muttaki bonibálla toufik nosib gorouk. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.